Hari ini kita akan mengadakan pot blast. So hari ini aku akan menyediakan ulam-ulaman. So ini dia ah, daun ubi. Daun ubi aku petik di depan rumah saja. Dan ini timun. Timun ini aku belilah. Dan yang ini kacang panjang. Kacang panjang pun aku beli. Dan ini kacang bendi. So ketiga-tiga ini aku akan rebus nanti. Aku akan rebus dengan minyak. So sekarang kita keluarkan kacang panjang dari bungkusannya, dan kita akan patah-patahkannya dia nanti. Dan bendi pun kita akan potong-potong, buang ujung dia. Dan selepas itu nanti kita akan cuci. Ini daun ubi ini kita akan rebus dia. Tiga-tiga ini kita akan rebus. So sekarang kita akan yang ini kita akan buang kulit dia, dan kita akan potong-potong kecil. Potong sederhana lah, ikut keinginan sendiri. So sekarang kita akan potong-potong daun ubi ini. Kita ambil daun yang muda-muda saja ya. Nah, beginilah cara pedongan nak menyediakan sambal. Ini daun ubi ini muda. Nah, kita ambil yang muda saja ya. Kita buang yang daun dia yang tua-tua tuh. Dan tengok, kita ambil yang muda-muda saja. Yang tua tuh kita buang sebab dia ada kelat, ada pahit sikit. Yang muda itu ada manis-manis. So beginilah kita kalau kita nak pot blast, masing-masing bawa makanan sendiri. Apa saja yang ada di rumah kita bawa, dan kita sama-sama makan. Ada yang bawa daging, ada bawa ayam. So mereka suggest aku bawa ulam-ulaman. So sebentar nanti selepas ini aku akan buat sambal. Selepas aku sudah potong-potong semua ini, menyediakan, aku cuci, dan aku akan buat ulam-ulaman. Bukan, aku akan buat sambal ya kawan. Nah, daun ubi ini tidak banyak lah, sebab kita ambil sikit-sikit saja. Daun ubi sikit, kacang panjang sikit, bendi sikit, timun sikit. So akhirnya banyak juga kan. So semua ini kita akan simpan di dalam tray nanti pedongan akan beritahu ya. Nah, itu dia sudah aku ambil yang muda-muda saja, nanti aku akan cuci dia ya. Sekarang kita nak potong-potong bendi ini. Potong ujung kaki dia dan kepala dia. Aku nak duduk dulu, letih aku berdiri. Okey, kita mula potong. Potong kepala dan potong kaki dia. Apa nama dia? Kaki lah. Nah, potong-potong segini. Nah, nanti kita akan rebus dia, baru dia sedap. Kita akan rebus setengah masak. Jangan rebus sampai dia overcook. Kita rebus saja setengah masak. Kita bagi minyak, bagi garam sedikit, supaya rupanya kita bagi minyak supaya rupanya hijau. Terus hijau ya. Ya kawan-kawan, sabar-sabar lah, tengok-tengok pedongan nak buat ulaman dan sambal. Nanti aku pedongan akan tunjukkan macam mana nak buat ulamannya dan sambal belacan. Ya, nah tengok sibuknya pedongan malam ini. Sibuknya pedongan petang ini ya.
terpeluh-peluh pedungan nih. Nah, wow. Ini bendi kita beli satu paket RM3 lebih. Sebab udah dikilo kan. Kita beli dekat supermarket. Yang daun ubi itu sudah siap. Itu dia. Sekarang kita nak patah-patahkan kacang panjang. Kacang panjang ini kita tak payah pakai pisau, kita pakai tangan saja supaya sukatan dia ikut tangan kita. Nah, supaya dia sama-sama panjang kan. Bagi aku selalu buat begitu. Nah, tengok sama panjang. Nah, kita teruskan potong-potong dia pakai tangan. Kita buang hujung dia dulu, sudah itu kita patah dan patah. Dan sampai hujung dia kita buang hujung dia lagi. Hujung depan dan hujung belakang kita kena buang. Tadi aku beli 2 paket kacang panjang. Sebab aku sendiri tak ada tanam kacang panjang. Aku hanya tanam terung pipit dan ubi saja di tepi parit luar pagar. Bolehlah kita untuk makan-makan sendirilah. Tak payahlah kita beli daun ubi, terung pipit dan serai. Kacang panjang ini perlu jaga dengan teliti sikit lah, tidak macam daun ubi dan terung pipit dan serai. Kalau yang terung pipit tu kita tanam saja, sudah itu kita biarkan saja. Dia akan mengeluarkan buah dengan sendirinya. Cuma mula-mula kita tanam saja, kita perlu jaga sedikit lah. Tidak macam tanaman yang lain. Sama juga dengan dengan ubi ni. Kalau kita tanam ubi ni, mula-mula saja kita jaga. Selepas itu, kalau dia sudah tinggi 2 kaki, kita biar saja. Dia akan jadi. Nah, kacang panjangku hampir sudah siap. Nah, itu dia. Nah, sudah. Nanti aku akan cuci dia. Ini bendiku. Dan ini daun ubiku. Kita akan cuci nanti. Okay. So, kita akan kemas-kemaskan meja dulu ya. Kita akan mesti bersih-bersihkan. Selepas kita buat benda-benda begini, kita harus bersih-bersihkan ya, supaya kita senang, relax buat kerja kita. So sekarang pedangan akan bawa ke semua ini dan akan cuci dulu. Nah, sekarang proses kita nak buat sambal ini cara aku sendiri ya. Ikut selera sendiri. So aku ada bawang putih sudah ya di dalam ini, dan tusuk yang aku udah rendam dengan air panas. Kita buang dia punya tuh, takut dia kotor. Kita masuk dalam blender dan kita kasih pecah-pecahkan ini ya. Aku buat banyak sikit sebab ini pot bless punya New Year pot bless. Masing-masing bawa makanan sendiri. So aku telah disuruh untuk buat sambal. Buat sambal dan ulam-ulaman. Aku kena pecah-pecah ini dulu ya. Kita akan bagi garam, bicing. Kalau tidak simpan bicing, kita simpan gula ya. Ini dia. Dan sekarang kita nak simpan limau. Ini limau yang sudah dipotong. Kita picit limau. Kita tapis dia pakai ini. Kita tak nak bawa dia punya biji ya. Lalat pun sudah pandai datang sudah. Nanti aku akan simpan sedikit garam dan gula.
Aida, you pakai gula kah pakai bicin? Saya pakai gula lah. Terpulang. Hmm. Dan chili kita akan potong deh kecil-kecil supaya kita tolong blender kita tidak kerja kuat ya. So aku akan ambil chili ya. Ini chili kita ya, ini chili padi. Kita akan potong-potong dia kecil-kecil supaya blender kita tidak kerja kuat. So kita harus potong-potong lah. Chili potong, dan bawang putih tadi sudah aku potong-potong kasar lah, dan kita akan simpan ke dalam blender dan kita akan kesar dia halus-halus dengan belacan, air limau, garam, bicing. Kalau nak pakai bicing kamu pakai bicing, kalau tak nak pakai bicing kita boleh pakai gula. Dan sekarang kita simpan cili yang sudah kita potong-potong sederhana halus. Simpan di dalam sini dan kita akan go ahead dia blend dia. Tuh dia, kita tutup dengan kuat dan betul, nanti tertumpah nanti. Nah tengok, harus tutup dengan betul. So kita akan pergi blend dia. So sementara itu kita kemaskan meja. Nah kita sekarang pergi. Ini dia sudah kita blend. Tengok, haluskan semua di sana, masam manis, pedas, masin semua sana. Oke, sekarang kita kemaskan meja ya. Selepas kita sudah blend ini, nanti kita akan simpan dalam kontainer. Nah ini dia. Wow, sambal kita sudah siap, ulam-ulaman kita pun sudah siap, kita simpan di dalam tray. Tinggal nak menjamu selera saja lagi, tapi belum masanya. Kita kena sabar ya. Itu dia. Sambal pidongan. Terima kasih karena telah menonton.